Salut les confinés, salut les enfants, bienvenue au cours de bruitage. Oh oui, qu'il est beau mon t-shirt, c'est le t-shirt du virus, du son. Alors, aujourd'hui, qu'est-ce qu'on va faire comme son? On va faire le son de la batterie. Ah oui, tout le monde l'attendait, oui, on l'attendait, oui, hop, hop, on se calme. Alors, c'est parti, vous êtes prêts? La batterie. Oh mince, j'ai plus de batterie. Mais non, pas celle-là de batterie. Batterie avec des baguettes. Et on débute avec la grosse caisse. Alors c'est devant les lèvres. Caisse claire. Et le charlet. Les cigares. Les trois ensemble. Alors, il faut travailler doucement. Si vous avez un métronome, c'est encore mieux. Tome 1. 2. 3. Les 3. Fa, fi, fa, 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 fa. Oh, le pad électronique. Alors ça c'est le rimshot. C'est un bruit pour faire un peu de reggae, genre. Voilà, alors pour faire le on peut s'entraîner avec biscotte, petite biscotte, petite biscotte et moi, biscotte. C'est bon? Vous avez le package? Ok, alors, on va finir ce cours avec un petit jeu. Ouais, un petit jeu. Ouais, un petit jeu. Alors, il faut découvrir le titre de l'intro de ce morceau que je vais vous faire. C'est un artiste français. Donc, il me faut le titre et le nom de l'artiste. Vous mettez ça sur mon mur. Il y aura des cadeaux. Oh là là. Attention, vous êtes prêts? C'est bon? Si je l'ai bien fait, en principe, vous devriez trouver. Voilà, je vous remercie, je vous souhaite une bonne journée, du courage, on confine, mais on va bientôt déconfiner. Et ce soir à 20 h, on sort, on va utiliser mes cours pour faire du bruitage pour le personnel soignant, très important. Et puis on garde la pêche, la frite et la patate.